Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakada ni Amanda kan ni Robert. Ama panday to'y iti balay, dagiti dadakkel na. Nga mas daaw ni Robert, idi saan pa'y anagawid ti asawa na. Imawag nga ron daytoy kan ni Regina. Tapno ipakaamuna, asaan pa'y anagawid ni Amanda. Iti pa nagsapsapol da Regina kan Arturo iti anak da. Nakaawat da iti awag, manipod kan ni Robert. Kat nakunana, nga adda ti asawa na iti bar. Iti panagawid da Robert kan Amanda. Kastaunay ti pungtot ti lalaki, kat kinabil na ni Amanda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o ita alawas anapauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anay ko! Abay nga, gabil ka! Awanan ka itibain. Kinunam amapan ka itibalay dagiti dadakkel mo. Ngam itimat gayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ang makuna dagiti tao ang makamam mo kada tayo? Ha? Anya ko man ti bibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao? Nonya ti pudno marikriknak. Saan da nga mo anapilitan nakulaang anakikalay sa ka? Gapoy ti pagayatan dagiti dadakkel ko. Anya kadi pa iti sapulam. Ha? Apay kadi asaan mo amaklon nga agasawa. Uray no anya pa iti araramidam. Nalpasan ti kalaysata. Kan uray no anya pa iti araramidam. Saan kan ang makasubli iti panagkanta? Gaputa saan aday tati maibagay kan ka. Naawatam. Gapoy ti aramid dagiti dadakkel ko. Nadadala namin pinsan darapap kong agbali na singar. Basa yun o abay nagbali na kakastoy. Basa yun! Sander, imawag kanyak ni Madam Regina. Kinunana sa pulan da kanon ni Amanda. Kat dayjay, iniyawi din ti asawa na ijabalay da. Anya, no kasta. Iti bar tinapanan ni Amanda. Kasta nga rod. Nasdaawak nga rod, idi imbaga ti inana nga ijay kano ti nakakitaan kan kwa na ti asawa na. Eh dinto ta saan mat anaasam ni Amanda nga agbar. Uray idi agkakadwa tayo pay lang iti banda. Ay, anyan tinagbambanagan ti gayam ta, yani. Mabalin mat kumalat ta amakijoin, kasta nga adagig tayo. Nga oray saan akayat dagiti dadakkel kan ti asawa na. Nga mas pilyen na kit din ti agin inom. Amangan pa'y kit din masumok na ti daduma di tabisyo. Ay, sapay kumaa, tasan akas tatyaramidan ti gayam ta Sander. Ngamin, jakmat kayat amadadaal ti biyag na. Gapula ang iti saan anatungpal nga rapaap na. Saan pa'y anala daw ti amin para ka ni Amanda? Mabalin na pa'y nga ituloy ti arapaap nang agbalin na singer. No kayat mo, sarong karan ta ijibalay da. Apaman amalpas dagiti agsasaro no agig tayo. Alakit sige Igatangan tamutin iti paborito na amakan. Kan awisan tarumwar. Iti kasta, malipatan na ti anyaman a problema na. Arturo, nakasaganan ti makadi di kusina. Umay ka at tamangantan. Mangan kalatan, sanak pa'y mabisin. Itay pa'y amadlaw ko, akaslawan gaganay kayam. Naunag ti pampanunutam. Anya ka di ti parikot mo. Panagkunam, mapakawan nakpay nga ti anak ta, kadagiti amin ang nagbasulak ken kuana. Nalaos ti kinaagum ko iti kwarta. Gapo iti dayta. Pinilit ko ni Amanda ang makikalay sa akin ni Robert. Nga uray di namit ay ayaten. Tatikayat ko, may salbar ti maluglugi ang negosyo tayo. Ngam iti makitkitak akasasaad ti anak tayo ta.
Kuna kiti bagik, abinaybay ang talatakuman, asimurot kadagiti gagayem na itibanda. Total, awan mo't dakes nga isursuro dayani kan sander kan kuana. Saan lang nga sik ati nagbasol, Arturo? Uray siyak. Dakkel mo't lang tinagkurang iti anak ta. No kumata sinuportarak lang nga iti kayat na ngagbalida singer. Saan kumaakas jay ita akanayon na amalidlitay. Nagdakkel tinagbalbaliwan ti anak ta. Saan nakas iti sigod akanayon ang naragsak. Nang rona, no kadwana dagiti gagayim na iti banda. Nga mamati ak asaan analadaw ti amin. Mabalinta pa'y asulnitan dagiti nagkurkurangan ta iti anak ta. Sige laang yani, Sander. Mangan kayo, di kay agbabain, tadamot tinakasagana amakan. Agyaman kami, madam. Agyaman kami, madam. Yani, balasag ko. Pakawanan da kami kuma. Tasana nasaya at ipanakisarita mikan ka. Idinapan kami, ije balayo. Ay, awanan kanyak dayjay, madam. Lipatan tayon dagiti madi ang napasamak. Ay, wun gayam. Iso nga imay kami dito'y ayan niyon, tapno makigiddan kami kuma. No bilang tasarungkaran yun ni Amanda iti balay ti asawa na. Pudno day ta, madam. Kaya't mi mo na makita ti gayam mi. Nabayag nga minin asaan niya nakadkadwa. Sipod na kiasawa. Sige. Tay baga ka ni Arturo asumarungkar tayo, iti ayan da Amanda. Ay na, kamaudyanan na. Makita tamat lang ang tigayim ta, Sander. Ayan yan. Kaslasaan mo ang nakikita ni Amanda iti sangapula tawon. Nalaos ti ili mo kan kwa na. Wan tanay ruamak met nga min akanayon takad kadwa. Iso amay kawak, idisanan asumursurot kadata itigig. Nagasat unay ti anak mi, gaputakas kada kayo tinapili na agagayam. No bilang takayat ni Amanda ti agsubli iti banda, saan minalapdan. Suportaran mi kini Regina ti arapaap na ngagbali na singer. Ala, umunag tayo di tabalay da Robert. Tapno makita yung matan ni Amanda. Leo, kanakan. Ano man ang ti customer ita iti restaurant mo? Wen nga rod, angkal. Dandan ni awan pa yun ti pagtugawan dagiti daduma a customer. Gapo iti kaaduda. Talagang asinsado kan, kanakan. Asawa lang ang ti kurang. Tapno ang pa ang naragsak ka. Ni Uncle Matt. Deta man ang ti bagana. Ulit-ulitak nga ibaga, Uncle. Awan pa'y planok ang mga asawa. Makauray day ta abanag. Hawan gayam. Planok timang lukat iti baro a branch ti restaurant. Kayat yo kadi ada kayo timang imaton? Ay, kaya't ko launay Total, awan mat unay aramidak. Kaya't agyaman na iti panagtalak mo kanya iti day tabanag. Mamati ak ngamin iti kabaalan nyo, Uncle. Kat sigurado, nga dun to ti agbalin a customer iti kabarbaro a branch ti restaurant. Apay nga tang nga awan ita ni Robert. Sigon iti babaunan da. Talon nga aldaw asana nagaw-awid. Makumikom nga tayo ti negosyo da. Adaytan ti seledda ka ni Amanda. Amanda, iha, mabalin ka diti subrak. Adadayani kan Sander, ijay salas. Kailiw na kakadon na makita. Amanda! Apay asaan asumugbat. Ilukat ko ba tiri daw? Amanda! Amanda! Anya tiraramidam! Anya day tay gamo! Droga! Nagmayat gayong tago sariti droga, mama. Kasladaki jay langit. Diyos ko!
Paya nakastoy ti araramida, iha. Paya nasurusurom ti agaramat iti kasta. Oo, mapaingagsangit kayo ngay, ma. Sanak pa'y matanatay. Ay, nagmayat na talaga, tirik na. Nagmayat. Yung mo, dayta. Sana nasayat, dayta iti salunat mo. Tidak man takibyangan iti kayat kong aramidan. Manakibyan kayo launay. Ala, rumor kayo dito'y silad ko. Diyak kayat di may istorbo. Palaw! Anya ti kunam Regina? Agus usar ni Amanda iti may parit nga agas? Wala, Arturo. Nakita ka mismo ti anak ta. Dandanisan mo na makasarita iti limpyo gapot na nakaaramat iti droga. Una yan tinagbambanagan ti gayam mi. Ay, mabalin ka di amapan kami laangin iti silad na, madam. Bagbagaan mi ti gayam mi. Barang dumngag kada kami. Ang dakong maggayam, Mama Regina. Papa Arturo. Kadwayo pa'y gayam dagiti kagayam ni Amanda. Ibagam tipod no, Robert. Sika ka di tinang isuro kini Amanda nga agaramat iti droga. Kan asino day takaduam a babae. Hello? Awan bibiyang iyo, no asino man ti kadwa ka babae. Tapno ibagak kada kayo. Saan kun ngay ayatan ti anak yo? Kan may isa? Diyak ka mo, no kasanuan na sursuro ti anak yo tinagdroga? Una yan di kasta nga aramid mo, Robert. Ipagarop mi no ay ayatam ti anak mi. Tagayam, awan ser-serbim nga asawa na. Hoy, bakat Regina? Awan ti karbangam nga agsuo kanyak iti kasta. Saan nak ngay ayatan ti anak mo? Isu adinak nga rod mapabasol, no sinublyak ti sigud akayan ayat ko. Diyakon pagtatakkunan ti anak yo. Isu amabalin yun nga iyawid. Anya? Kukwayon ti anak yo. Anya nga rodan ti plano yo, Madam Regina. Iawid yo ka din ni Amanda ijabalay yo. Itataddan sa bali ang babae ni Robert. Kasta nga rod balasang ko. Saan mo't amabalin nga ipilit mi nga agdanada. Gaputapod no matiimbagana. Asaan mo't atalaga nga ay ayatan ni Amanda. Nakakaasim at tigayim ko. Panagkunak, na-depress. Gaputa talaga mo't asaan na akayat ti makiasawa. Basol mi no apay akas diya tinagbanagan ti anak mi. No saan mi kumaapin ilit anak ikalay sa ka ni Robert. Nalabit, saan kumamot ang nagbisyo. Katita, di mi amuno niya ti aramidan mi ka ni Arturo. Ikararag tayo laangan. Asapay ko matagbaliw ti gayim ko. Palagipan tayo akanayon. Asaan anasaya at ti droga. Kat no saan nalata nga isardeng ti bisyo na. Mabalin siguro nga iparehab. Ay na, nagdakil magkaya man to'y napilim a location apang ipatakdaram iti baro a restaurant mo, Leo. Wala na. Talaga dito tinapilak a location. Gaputan na pintas dito'y, kanalawa. Talaga natawid mo tilaing day di amam iti negosyo. Sayang laang, gaputa saan nan ama imatangan day to'y abaligim, barok. Wen nga rod. Nga masiguradok. Naragsakin da papakan mama iti ayanda ita. Gaputa saan ko abinaybay ang tinegosyo nga impatawid da kanyak. Kan tinungpal ko dagiti amin asursuro da kanyak. Sipod kinaubing ko. Isungad at dapay ang napasaya at ko tibiyag ko, nana. Adda tayon dito'y balay, iha. Ala, dumsaag tayon. Yagyo kanyak titulbak tilugan. Adda na patag apapanak. Sa dino ti papanam iha. No kayat mo, kuyugan da kalangan. Iti kasta, saan ka amarikatan ng agmaneho? Sanan, kabailak ti agawid asisyak. Basta iyawat yung kanyak titulbak tilugan. Yak kasapulan titulong yo. Sige nga, Rodiha. No day tati kunam. Ato'y titulbak. Awagan na kami lang kini mamam no kasapulam titulong mi.
Anya ti kunam yani? Nagsinan da Amanda kan ti asawa na? Kasta nga rod, Leo. Kasla ka ano lang di nagkalaysada. Ita, nagsinadan? Nagsinubyan nga min da Robert. Kanti sigod akaayan ayat na. Nakita mi pa'y nga rod di babae. Iso na lang ta. Nagdakkel ti nagbaliwan ti gayem mi. Sana nakas iti sigod. Anya ti kayat mo asawan? Asaanan akas iti sigod ni Amanda? Nasursuro nan ti agusar iti may parit nga agas. Kat dayta ita ti parikot da Madam Regina ken Sir Arturo. Nana Luisa, rumarak biit. Kadwak dayani kan Sander. Sa dino ti papanan nyo, Barok. Adda ka di manan maangay agig da ita. Awan nana. In kami lapasyaran ni Amanda. Ha? Ti kadikadwada ti dakdakamatom, Barok? Jay napintas a babae kan nalaingag kanta? Kasta nga rodana. Oray sa andakton nga orayan, no bilang tamarabyanak nga agawid. At damat tulbak ko dito'y balay. O sige, mapana kon. O sige, Barok. Agan-anad ka iti panagmaneho. At iti merienda nga impaisaga na mi para kada kayo. Yani, ag merienda kayo laeng, di kayo agbabain. Agyaman kami, Sir Arturo. Aywan gayam. Ti may sa kadwami ita. Iso ni Leo. Gayam mi matlaan ka ni Sandar. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat kan ka, Barok. Kaya't nakano ang makita ni Amanda, sir. Iso a kinuyog mi nga umay dito balayo. Kasta nga paiso, sir. Amok ti anak yo. Gapo ta inawis ko idaan naggig-idi iti kasangay ko. Kasta ka di. Maragsa ka na ka makamamukan ka, Leo. Iso na lang tawan ita dito'y ni Amanda. Kat saan mi nga amo no sa dino tinapanan na. Ay na, naimbag mo ta nakaawit kan Amanda iha. Kasta unay ti darag mi kan ni papaam. Gaputa rabi iuna yan. Kat ita kala sumangpad. Imbag lang ang tada ti makamamukan ka. Kat ison tinangimaneho iti kotse. Apay adi ka matagtagari. Nakalablabaga dagiti matam. Nagmayat tirik na. Kasla agtatapaw iti angin. Apay nakasto iti napasamakan kayo. Gapo, iti may parit nga agas. Arturo, apay akas jay matan ti anak ta. Saan matan na makasarita iti limpyo? Gapuday tayo ti panagar-aramat na iti droga. Kasano nga ta nasursuro ti anak ta ti agdroga. Ni ka di Robert tinangisuro ken kuana. Anya itan ti aramiden ta. Diyak kaya tamapukaw ni Amanda ti limbong ti panunot na. Anya day jay? Adda na nabtug iti seled ni Amanda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapaulwan, nadadaal, nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.